Thank you, a master of ceremony. Wacha. Kuna bwino eh? Peipenda pisa jani kuti ufika mpaka potesa chibwezi mesa ukati iwe ndine mpaka mana pe. Kuna bwino eh? Ati nkazi ujanda musia ndi okoda zitu akoza kukondisa ukisa Kaza masa ukisa. Kaza masa ukisa. Kandi budget. Ati mamuna ujanda tuluka hama umia yaku saluni sama pele mamuna maumia Kuzua tumbalaji mangatembo wake hiyo. Ukozo mwana ngada gumi na pachu yote kwa chimanga eh? One time with the DJ. Kama libasa ili yose kwa ngadiri yanga. Vine ndani tu. Ipase moto Malawi, ipase moto. Ipase moto Malawi, iwe ipase moto.
DJ. Contamino, High Excellency, former Head of State, Africa, Pasokani Ground, Chonde, Samina Tili Kumbuya Wasanya, Samina Minego, High Excellency, the former Head of State, Pasokani Ground. More and I'm going to dance my bombano any minute from now. The former Head of State.
Dr. Joyce Panda, Mukalanzimai, Nikuni Mukalanzimai, inu mwagonzaka inu, simu kundoa neta chimemweshanu tu, amaiso sako nai, kudini yakuno, kumatandani, kulifani, kwa mpungulira, kudomasi, kwa mpaka kumalosa kona kuti simu kusegerera. Kuda mai leo chawagomera kuti atajeze nanu. Muonetse chimwemwe kuti tidziwe dinuyo mwakondwa. Inyamuke. Pipi. Woduko. Amaya biseko. Amaya zero. Your Excellency, the former head of state, Komanso President watu washibani shokoma ichi cha People's Party ule mwanu.
the former Chief Justice Richard Banda ata timakunyadirani ule muwano. Our Vice President without borders, Lawrence Bisika, ule mukale malo mwake. Ule muwano ilo Bambo Bernard Shakame, amene muli Secretary General wa chipani chatu ule muwano. Ule mwani na Director of Research Bambo Chapirabasi, Director International Relations Mai Edith Kachabepanda, Komasa Mene Shadow to Wadeino ule muwano. Komanso Bambo Pisi atu Bambo Safia, Komanso Mai Bai Pitabonani, Komanso Amaleta, Director of Youth, and all regional members. Mama Deadea, our district, Komanso constituency, Inoa Nyagashban, ule muwano. Kuposa zose wa excellency, Muganga Tanjalano la manja, kuli mafumu. Amena za kukazikani. Amena kuzodu indi mwana watu. Romuno muzomba. Tiga mukazike. Motogo sekando pirizira. Senior chief ata kuma togoro. Amena kinao maloya. Ziko mkwambi excellence. Tisa naembe zose ya mai. Tabepe. Pastor Masina. Kudadi segwe ndibempe. Ziko mkwambi excellence. Kwegani. Kwegani bamanga ba. Hallelujah. Salamu alaikum. Ya hindu funa choambirira ndisa napeleke madalitso amene ndafunsidwa kuti ndi pemphere malo ano. Ine ndili ndi chimwemwe kwambiri chifukwa cha msonkhano wa pa malo ano. Choyambirira chimene ine ndadalitsika nacho nchoti munthu ine ndimachoka ku Baraka ndikuona abalanga ambiri ndilemekeze chifukwa cha msonkhano. Ine wandidalitsa kwambiri ndikuona abalanga ambiri akubalaka. Haleluya. Tipemphere. Atate mutsina la inu ambuye wathu Yesu Kristo. Tufuna ndikulemekezeni ndikukwezani masanano. Chifukwa msonkhano unangwerekezedwa kuti udzachitika pa malo ano. Popanda mphamvu yanu, popanda chitsogozo chanu, popanda dzanja lanu, popanda chala chanu, popanda Mzimu Woyera, padalibe china chilichonse chimene chikadatheka pamalo pano. Koma popeza inu Yehova mwatsogolera, mwalamulira, kwathekera kuti malo ano ambuye pakhale mdalitso wanu. Mulungu okhulupirika, Mulungu okhala kumwamba, amene amadzichepetsa nakufunafunani, mumawatsogolera mumakhala nawo, adalitseni. Mulungu wanga Mai Joyce Banda amene ali muno wake msonkhano pamalo pano. Mulungu dalitsani wonse amene apezeka pamalo ano. Kuyamba ndi kutsiriza ndikupereka mdzanja lanu. Tonse tinene kuti amen. Manja mao, abusa manja mao. Mphamvu! Antawi ilo excellency tisanambe china chilichonse tialole a group Antogolo kuti atilandire ndi malonje. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Choyambirira mulandire ulemu wanu former president olemekezeka Mai Joyce Banda. Mulandire ulemu wanu bambo wathu first gentleman, former first gentleman, komanso chief retired justice Richard Banda amene muli pompano. Mulandire ulemu wanu vice president a chipani cha PP komanso akuluakulu onse ochokera ku chipani cha PP amene tili nanu pompano. Ulemu wanu magrupu onse, mafumu onse, komanso amayi ndi abambo, atsikana ndi anyamata amene tili pagulu pano. Choyambirira ndimafuna ndikulandireni Your Excellency pa Songani Ground mudzulo muno Katete kuti mukhale omasuka. Ife ndife onyadira chifukwa cha kubwera kwanu kudzakumana nafe pa tsiku la lero. Komanso ndifotokoze kunena kuti a senior chief Malemia andituma kuti ndipereke uthenga onena kuti mulandiridwa pano komanso mukhale omasuka.
Yo atitoka kwira ntchito zina tinakakhala nawo komano atituma ineyo ndi mafumu onse amene akhala pakuti tidzakukuteni. Ndikukhulupirira kuti msonkhano waukulu wa mafumu wachitika mmamawa ndipo zonse zimene takambirana kumeneko takambirana, tavomerezana, tagwirizana nazo. Komano msonkhano uno unali wa ifeyo na anthu tonse amene tikuchokera kuno kuzomba malosa komanso madera ozungulira. Ife mafumu ndife amodzi amene tikumva kuwawa mmene zinthu zikuyendera. Tisanamizane ifenso tikumva kupweteka mmene anthu onse mdziko muno akumvera kupweteka. Koma chifukwa chake malamulo a democracy amapereka mpata pa zaka 5 iliyonse kuti ngati tikumva kupweteka tipite ku masankho tikasankhe anthu amene angatithandize. Ndiye mawu amene tili nawo ife mafumu kulimbikitsani anthu inu. Ntchito za Dr. Joyce Banda tikuzidziwa. Tonse tikuzidziwa zimene mayiwa amapanga pamene anali MP komanso pamene anakhala state president wa dziko lino. Ndiye ife ngati mafumu tikukuyangizani kapena kukupemphani kuti mwayi wathu nduti tikangoponya pano sitidzaona so zaka zina zingati ndiye tidzakhalira tikungolirabe ngwi ngati njuchi. Ndiye tifuna kuti talandira mwayi umenewu komanso tamva kuwawa zaka zimene zakhala zimene zizi 5 izi. Mwayi wathu ndi umene kuti Mulungu watipatsa mayiwa. Mayi wathu sakafuna kuima. Anatikanira kuti samafuna kuima koma chifukwa cha kuona ntchito zawo zimene akhala kugwira pali magulu ambiri amene akhala ndithu akuwauza kuti ayi inu ndinu mpulumutsi wa anthu. Mawu amene ndikufuna kunena ndionena kuti ifeyo ngati munthu wathu, ngati mayi athu, ngati mwana wathu apa kompano pa Zomba Malosa tikhale oyamba kwapanga support. Tikumva pando ura kulimbirana anthu ambiri. Komano tikamamvera mwina ma social media kaya misonkhano aliyesa kuti kokolera kwa kweti. Ndiye ifeso wakuno tikokole kwathu uku. Ndiye tifuna ifeso mafumu ngati amene tikutsogolera anthu tili pambuyo komanso kutsatira zimene Mayi Joyce Banda afuna kuti tichitira poyima ndi kuwathandiza kuti pa 16 September mpando umene autenge. Chifukwa mpando umene ukangotheka kuti kuutenga ndi kuzomba Malosa kuno zizabwerera zambiri zimene zimachitika mbuyo zokoma zimene takhala tikuziona. Mawu anga amene ndimafuna ndinene kwa anzathu amene muli ku chipani. Ntchito yetu ndiyopatsirana eti. Ife mafumu kwathu tapanga kale koma olopatsana ndi kwa ndani? Ndiye tipemphe ndithu kuti kuli ma constituency, kuli ma area, kuli ma branch 10 tonse tigwirane manja tiyankhule chinthu chimodzi kuti pa 16 September cholinga chathu chimene tikuchifuna chimene tabwerera lero chidzachitike ndipo tonse tizatsika tikusangalala. Ndiye ineyo ndi mawu amenewa ndithokoze ndithu former president, president a chipani cha PP komanso timu yonse ya chipani cha PP kuti ife mafumu akuzomba Malosa tili nanu nga usiku ndi usana. Siku mwambiri. Manja mwakuku. Akulidzalira kuti chani? Mwayi wazama wofukula ndi manja kasulilipo. Mwayi wofukula ndi manja kasulilipo. Siri kasulili apa. Babu! Your Excellency.
Pambo sichoncho. Tiri pano background eti. Your Excellency mukaona kope zili hapa ndiye aini yake achipani. Amene tinamba nawo ku Friends of Joyce Banda. Ndipa kuduza so kuti chipanicho adambira kati. Ndiye olomanoka. Tikufuna maneba osatiwe. Kuti pangolina ali kati kodi. Ndiye kumene kwa mahalo zituluka kuti anenda. Ndipo zisunjika. Kuti mene mundu aswali kati. Your Excellency, chifukwa cha nthawi, ili ndiyambire otayankhule, komanso tikupatseni nthawi yokwanira mayi, kuti muyankhule kutundu wa anthu akhalapa. Anena pano afumu, kuti iwowo ngati mafumu kwawo achita. Zisalire ife amayi ndi abambo. Pachimenecho titsegule loko wathu mene anatsekulira kale. Tilole wina aliyense kuti alowe kati mwa chipani. Chifukwa uthenga wathu ndi waung'ono tsiku la lero, kuti tikuti amayi akuyima, tikupita pa ballot. Nengati amayi akupita pa ballot, tayenera kutsegula loko wathu, kuti wina aliyense alowe mkati mwa chipani. Your Excellency, panthawi ino mundilole kuti ndadzuse a provincial chairman athu. Olemekezeka Bambo Sakwiya, Nyamata wana amene akuthamanga 24/7 kuonetsetsa kuti makona onse a Eastern Region atsegulidwa ndipo zitseko zonse zatsegulidwa. Honorable Sakwiya ziko. Kuno mwamba tawi tizithamanga. Bibi! Dr. Joyce Banda! Pereke ulemu kwa inu mayi watu Dr. Joyce Banda amene muli president wa chipani chokoma cha Peoples. Ndipeleke ulemu kwa bambo watu Bambo Banda, Chief Justice retired Swaziland and Malawi. Ndipeleke ulemu kwa Vice President yatu Bambo Bisika Katundu Mzito. Ndizithamanga ndipeleke ulemu kwa Secretary General Katundu olimba mtima ngati mtiko. Mulangire ulemu wanu bwana. Ndipeleke ulemu kwa neki yonse motsogozedwa ndi Secretary General. Ndipeleke ulemu Katundu organizera lembambande ni mata. Mwini munda wina. Mulangire ulemu wanu. Ndipeleke ulemu wa Bambo Mpiga Deputy Treasurer General Bambo Japita Pansi Youth Director Maleta My Pipe Region News District Governor Constituency Governor Bambo Lupale ndi Mai Malata nonse mulandire ulemu wanu amainda Bambo bafumu athu onse chifukwa cha nthawi mayi msonkhano apanga kale amfumu aja msonkhano wati ine ndingoyankhula pang'ono. Takulandirani kuno ku chigawo cha kumvuma mukhalo masoka komwe isondo kwako. Tikakamba za chipani ndi chimene mukuchionachi. Chipani chakonzeka, ife takonzeka mayi kuthamanga. Chifukwa chani kuti tithamange ntchito zanu mayi? Sichinanso ya. Chifukwa chani anthu akukumirirani kuti muyime ntchito zanu mayi? Hayo chepa mayi 2 years yoka ziko lino monalisinda. Mayi Eastern Region yonse kubalaka kumachi unchewu kumangoji akukufunani mupiteni musa. Pang'ono chabe mayi msonkhano usuwanga ndisana khale pansi ndimangu fulani kambeza chipani koma pang'ono chabe mayi ndimati ndipemphe mundilole ndikhala provincial chair ndaucho tsakale koma ngati Malawi soba dziko limene anenera mfumu anthu tikumva kuwawa dziko likupweteka kupita kugosa lelo mtengo wina mamawa masa mtengo kumasina kafolo pa tsiku siti kudziwa
kuti tikhala bwanji. Mayi inu civil servant kungodandaula chintengo kwabwezera 50%. Kwani kudandaula kuti ndalamazi ndikulandira zinzochepa ndi mlandu? Pali chifukwa choti tizikhambirana mpaka kukakhama civil servant? Ndipemphe kuti dziko lindira tonse ndife amodzi. Mkristu, Msilamu, wachipani china chilichonse, tonse ndife Amalawi. Timakwatirana, timachezerana, tisabwereze zipolowe chifukwa cha ndale. Ndinanena hapo mbuyo mwine, mudzi wanoka sindichwa chipani chifukwa sindichedwetsa. Kubranta ya chipani china chakenso chikulamula mbuyo, chinkapalaso zikwanje magalimoto musi. Timatala zimene zichi, lelonso kulilongwe ndi zimene zayambaso kuchitikanso. Malawi yakupita kuti. Ndimakumbukira ndilunoka mayi amene munanena mukulamula kuti wa PP akazango menya mu chipani changa wacho. Ndipo ndikunaluka mboma kulibe wa PP amene ina ndi chikwanje mpaka mnadula. Kusonyeza mtima wa chikondi wokonda dziko lanu. Anga omaliza ndisala mudzutse shadow wathu mwini mwinda pangolini mayi pano pabwera mashado ambiri. Taimani mashado nonse ali musi chifukwa cha sanja kuchepa. Mayi akuoneni mashado nonse amene mabwera taimbirani. Zikomo kale pansi. Zikomo. Akuti mubwere ukutsogolo mwine kuti akuoneni. Mashado akubwera mawanga omaliza. Kodi kumalayi tiyeni tisafonera chipani tingofonera Dr. Joyce Banda kuti ali kuumutse lili pamoto. Sanja mwamba Pipi ndimalize ndi abale anga akuno kumalosa kuno kusongani. Mavoti apitacha tinalakwitsa tinaponyetsa mwini munda watani ndale zongo manyamula maliro chitukukosa panga desi ndale kukuna misani chifukwa chani kuli ndalama boma yomwe phungu amapasidwa 200 million kuti azimangira milatho azikonza masukulu zona ntchito yake kungotipusisa kumangonyamula maliro opanda chilichonse tilola anthu akusongani
tilola anthu akudomasi ndimalize chifukwa chani munthu uja kuno usiku awo nanga sine ndo akuntchewu ndikudziwa kuti kwawo ndikuntchewu Honorable Edith mwini munda bwerani mukutekeko Zilibwino lero Inyamuke Libereke ulemu kwa a former president atu aziko la Malawi Mike Joyce Banda. Libereke ulemu kwa a former Chief Justice Bambo Richard Banda aziko mugambini. Libereke ulemu kwa afuna kusokoneza mwini munda. Libereke ulemu kwa Vice President atu Eastern Region kapena tinene kuti without borders Bambo Bisika. Libereke ulemu kwa Secretary General atu Bambo Chakame amene also ndashado. Libereke ulemu kwa Bambo Lemani a Director of Research umetena ubompano. Libereke ulemu kwa a PC atu mama yankula bompano. Libereke ulemu kwa Organizing Secretary atu Mine Kiwonge Banda. Libereke ulemu kwa mashado onse omwali bompano. Komanso ndipereke ulemu kwa a group atu a group Ntogolo ndi mafumu onse omwe muli pano. Ndipereke ulemu kwa onse omwe achokera ku Neki, ndipereke ulemu kwa constituency team yatu ya Zomba Malosa. Ndipereke ulemu kwa anyamata ochokera ku Domasi College of Education. Ndipereke ulemu kwa achinyamata omwe alipena pake achokera ku One for All. Malingana ndi nthawi tingo benchera napo pang'ono amayi kuno kuzomba Malosa akuti sakuona afuna aone mwini munda bwana pamelepo bola amayi kuno kuzomba Malosa zinthu zinakhala ngati zayima monga ine shadow 2016 pa September 16 pano sizikhaso zoti shadow komano tungofuna ndinene kuti zambiri zinayima muli MP munakhala MP kawiri nde kunabwera Kajuwe
zithu zimaenda, zitukuko zimaenda. Your Excellency, ndinapita kumpungulira koma kukafika kumene konse woipa zofunika kukhonza ndikalowa ndikatenge 200 million ija tikhonze misewu yathu muzomba malosa oloso upita kumpungulira. Your Excellency, kupeza ndikamaendera kupeza mabridge ena mitengo yokha anthu akuvutika kuwoloka ndi cyclone Freddy inachitika ija mabridge ambiri anakokoloka. Zikumapezeka kuti nthawi zina manda lisija linalo anthu ndikumayenda m'madzi muja kupita sija linalo. Your Excellency, kuti mabridge amene tizimanga azikhala ooneka odusa azinzathu bwinobwino chifukwa zimene zikuchitika sizoona. Kuyamba akonde tinayamba kale kumanga ndithu ti mabridge toyenera kumanga ndi simenti tayamba kale. Your Excellency, chinanso chimene chovuta kuzomba malosa kuno chimene ndikuyenera ina kukhonza ndikapita kubomako ndi mipope. Mazi anauma kalekale, mijigo inaonongeka kalekale. Ilipo ingapo yomwe ndinayesera kukhonza pang'ono koma tikapita ku parlamentiko kwathu kuno azinzathuso amwe mazi abwino. Your Excellency, kunoko kusongani Community Day Secondary School imene ndikuyenera tikuyipanga boarding school. Ana azikhala pompo, ana athu akuvutika kuyenda. Zikakhala za school, even ana athu omwewa aku Domasi College of Education alibe pokhala. Ku school ko mwina ana okwana 4,000 akukhala m'manyumba mwa anthu. Mapezeka kuti so ana athu akumapangidwa chipongwe akaweleka mochedwa ku school. Zimene zizofunika tikhonze. Your Excellency, primary school itayamba kukhala ya ulere. Napezeka kuti ma secondary school akuyenera kumalipira anthu. Ndikumbukira kuti 2004 zaka 20 zapitazo 21 tiziti school ya ulere m'Malawi muno yomwe inapangidwa yoyamba anapanga ndi Her Excellency. Ana kusigalira Community Day Secondary School amapita mwa ulere. Poti nthawi si kuti sawi panopo tilibe nthawi koma amayi kumene kukwatuluka madokotala school imene yoyo kwatuluka maziphunzitsi inali ya ulere. Boma so si mathandizira ine ndikuziwa chifukwa ndali mmodzi moyang'anira school imeneyo. Your Excellency, kuno kusongani kuli anthu ambiri. Kuno tikusongani kuli nsika koma mulibe magesi. Kanga ni ndrama zinatulusidwa koma kulibe magesi. Ofunika kuti tikhonze. Your Excellency, kuno kusongani so kofunika depot tizamange depot. Amayi pamene takhala pano ndi background ya kusongani. Siku lina napanga kabonanza nabwera ndi azinzanga akunja tinali odandaula kwambiri. China chimene tinanena nchoti tikakafika kumeneko tikati zakhonze ground ino taonanso ena akanyamula chi placard yolemba kuti tikonzereni ground. Khani yake ndi imeneyo. Your Excellency, panopo sipabwino ana kumathamanga kusewera mpira. Nde ofunika kuti zomba malosa izakhale ndi stadium yake pompani. Your Excellency, ifero inyo muli a president zambiri zinachitika. Nde munazatuluka mboma muja nde munapitirizambe.
kusonyeza kuti sikuti mmapangira chifukwa choti munali a president ayi kungokonda anthu akwanu ndipo sikokha kunoyi chitukuko chikupangika dziko lonse la Malawi nde ife ana anu timaonera zimenezo kuno inu munatiphunzitsa kuti ndi kwathu ndimakumbukira ndili wang'ono ndili ndi zaka 9 ankandikweza basi ndinkakasika pa domasi pacha kukaona agogo ndikukhala kumene kuja mwezi wonse watunthu ndi agogo kuti ife tiziziwa kukonda kwathu ndiye ndikamati mwini munda wafika ndi kwathu kuno zina onso ndinatenga ndi ine Your Excellency kunjaku kwa Dagale zikomo kwambiri zikomo mwini munda katundwe sikatundwe ene anayamba kalenso mukangompasa fote kangotani kumangopitiriza mayi ndayankhula nthawi yayitali a VP mundikhululukira ndinu bwana anga koma lero ndikupasani ntchito pali chinamtindi lero chomwe chabwera kuchoka ku zipani zina zochuluka chomwe chikulowa chipani cha PP bwana mundilandirire anthu amenewo koma m'bale wanga wa kuntchewu mtambalika changoyimirira pang'ono kuti mayi akone mayi takulandirani kuno ku Eastern Region zikomo kwambiri mkalo maso zikomo kwambiri provincial chair Azimaya Shwanja tangoiflashani 2 minutes pamenepo osachedwa mwachangu chapo mwepo basi osasuntha chapompo basi asekirike kasunthani pang'ono kuti tundu tipaka banji asekirike pitani chakumbali anthu afuna aone kule kumatu anyaude zikomo Mashwanja panthawi ino Excellency mundilole kuti ndadzutse bambo Lemani chapita pansi Director of Research kuti atiyankhule akachoka bambo Lemani chapita pansi mutidzutsira Secretary General amene atadzutse Honorable Vice President kuti atimitsire lero pano pangolini wathu aseno pakwawo zomwambiri Temperaneti ndikanena kuti kapena ndikayimba kuti odi muziyankha kuti towe mweti towe muchani kodi odi odi mbomamo odi odi mbomamo odi odi mbomamo takunzeka toseti alese chipakira mwamba Pipi Dr. Joyce Banda ndikuti Dr. Joyce Banda inyamuke tweti olemekezeka a president athu Dr. Joyce Banda masanano mulandire ulemu wanu mayi ulemu upite kwa bambo Richard Banda amene alisali bambo athu aife ulemu wanu so bambo masana wanu a vice president athu bambo Bisiga masanano mulandire ulemu wanu mwini chipani a secretary general athu bambo Chakame ulemu wanu so ulemu upite kwa akuluakulu onse aniki amene ali kusanja kuno masanano ulemu wanu ulemu mafumu ulemu asogolera a chipani posafuna kutaya nthawi amayende abambo a president ine poyamba ndimafuna ndivomereze kunena kuti pamene ndafika pano
ndepa mtima penipeni pa chipani chathu cha People's Party. Ndikumbuka bwinobwino president tinabweradi malo ano kusayamba ulendo wathu oyamba chipani chimene cha People's Party zaka zambuyo. Lero ndikamaona chonchi ndikuona kuti anthu omwe acha ndi omwe osoti nawo pano. Chimene kusangalatsa kwambiri kunena anthu akuno kuzomba asanga suti imene wakamba ballot paper pa 16 ndi Dr. Joyce Banda komanso chemwali yanga Ines awakalapa. Abale yanga musakapange mistake iliyonse kupointsa soka chiwiri. Kumafuna ukasanga peka khala ndiyo kodi ili hapa. Mawu a Mulungu akuti uwerenge madalitso ako komanso chule chani kodi limodzi chonse kodi. Ife ya People's Party tikwenda unyada dziko lonse la Malawi. Chifukwa zochula siku ndi siku tili nazo. Ena akupita m'misonkhano akungopita nati kwa anzawo. Ife tikayenda tikutha kumachoko kuti mabene mayi anakhala president 2 years. Tinapangapo zinthu zimene zimatha kulozeka kuti mafuna mdziko muno munalibe, mayi awa anabweretsa mafuna mdziko muno. Mdziko muno munali njala ya zaoneni. Mayi awa anatenga boma, njala inachepa. Anthu anapeza chimanga. Mdziko muno mabanja ovutikisisa analandira ng'ombe kapena nkhuku. Zonsezo zinabwera kamba ka mayi amene. Zimenezi mpasa mphamvu chemwali wangalapa. Kuti zimenezo zikazungulira muno. Muzomba muno chitukuko chipitirire. A president chete mukumona ukoyo ngawa anthu amene achi akukhala ndi madandaulo kunena kuti kodi ifeyo tikadya chani kunyumba tikabwerera. Ena wa president sikufuna iyayi koma akulangika chifukwa cha ine. Chifukwa mkuchako akumanena kuti kumene kwako mayipanda akuagawira anthu zinthu. Zimenezo tikufuna kuti zichepe. President asamakhala oyang'ana mbali iyayi. President aziyang'anira dziko lonse la Malawi. Zimenezo nthawi yathu ya People's Party mayi ali pampando kunalibe. Tikapita ku Nsanje timakagawa chimanga. Tikapita ku Mzuzu timakagawa chimanga. Zimenezo zichepe. Malawi ndo ife tonse. A president ine ndisabwereso zathandize chemwali wanga misonkhano. Nthawi ino tirekeze mapoya ambaye kudaliseni dziko kwambiri. Udindo ukupitirira kukwera. Malo makuti eno kansonkhano azusa secretary general akuti ine ndipitirize kwa secretary general. Bwana nthawi yana afika sopano. Muwe udaliseni. Zanja mwamba. Mphamvu. Dr. Joyce Banda. Dr. Joyce Banda. Zikomo kwambiri, Your Excellency, a president athu okondedwa landirani ulemu wanu. Bambo athu retired Chief Justice Richard Banda landirani ulemu wanu. Overlapping Vice President East Sapitwa South landirani ulemu wanu. Anzanga onse achipani maulemu akhale m'malo mwake. Mafumu athu uku tikuthokozani kwambiri chifukwa chokuta msonkhano uno landirani ulemu wanu. Amayi ndi abambo, anyamata ndi asikana. Galu ukakumana naye kunsewu kuntolera mwa amathawa, iwe kumanthamangisa galu jamatani akangofika pa khomo pakwawo amatani amatembenuka ndikuyamba kukuwa chifukwa kuti wafika pakwawo. Ife lero Your Excellency tili pa home. Your Excellency, anzanga amene alankhula mbuyo muja mfundo zonse akamba kale. Ine ndingoyamba ndikupempha mayi kuti khalidwe lanu lokweza malipiro ma civil servant 40%, 47%, 50%, please pitirizani.
chifukwa pano achita pass budget. Mid-year review ya budget imene excellency tizapanga tili mboma. Ndeka 30% konjezera pa 20 anyambitisa panopa. Mai sungani muzaka vumbuluse inu ikwane 50%. Your Excellency, kale timati tikamachoka kuno kuzomba kupita kumzuzu timakwera speed link. Ndio matuka kwera ka night compost. Akafika muri Lilongwe amasintha drive. Ndio wina maitenga Lilongwe kupita Nzuzu. Pobwereraso chimozi wina maitenga Nzuzu zafika Lilongwe. Kuchoka Lilongwe wina kuitenga kubwera kuti fika uplanta. Your Excellency amapezeka driver wina basi yomweyo kuitenga anthu kumango sanza mabampu kumango amenyesa anthu mabampu basi osakoma. Kufika pa Lilongwe kuitenga basi wina driver wina kupezeka kuti anthu kumaenjoya mpaka kumagona tulo mikono nali basi momwemo. Izi Your Excellency ndi chimozi kuyendesa dziko. Dziko la Malawi ndi lomweli. Your Excellency dziko lomweli mbuyo anthu anagona pa filling station. Mbuyo anthu akapanga zonesero amaomberedwe. Mbuyo anthu forex kunalibe. Mbuyo chakudya kunalibe. Anthu amasowa mtengo ogwira. Nandolo Your Excellency timagulisa 50 kwacha pa kilo. Dziko lake lomweli. Your Excellency 2012 munagwira chiongolero choendesa dziko lino. Tinamva kukoma dziko lino. 2014 anatengaso driver wina dziko lake liti. 2020 anatengaso driver wina dziko lake liti. Likuyenda bwino. Si mabampu. Your Excellency ndikuthokozeni chinthu chimozi. Ndikuthokozeni chinthu chimozi. Mtima wanu oti chitukuko chikayamba inu nkumapitiriza mpaka chite mukabwera muchite zimenezo. Chipatala munayamba padoma sichija sichinathe sitinatsegule bwerani muzatsegule. Nsewu walilangwe chingale machinga munatsegula uja Your Excellency udakalipo mpacha bwerani muzamalize. Nsewu ochoka Zomba umene unachoka planta ya kuthera pa Zomba Your Excellency ndikukumbukira nthemeneyo munkanena kuti ukalumikizane ndi wachingale ukafika Liwonde mpaka na Chingeni. Nsewu ja Your Excellency pano tikamadusa tikumapeza achinyamata ang'ono amene akumatenga doti ndikumakwirira kuti tiziganizira kena kake. Ndipo pesa kwachuluka timaina masiku ano situziwa mwina timeto ntima mega contractors kapena. Koma kunena chilungamu Your Excellency nsewu mene usinsewu so iya. Tabwera ni mutikonzere nsewu. Your Excellency ndigwirizane ndi APC kuti ife a People's Party tikachita msonkhano watu tieni tipewe kunyozana. Ife tizingotsitsa mfundo. Awo otukwana tieni tiasiye. Your Excellency ni manena siku lina kuti munthu akazamba kukutukwana ndiye kuti ameneyo wagonja. Ndiye mmene ayamba kukutchulanimu Your Excellency ine ni maziwa kuti galu pakhomo samakuwa pakamadusa buluzi. Galu samakuwa gulugufe. Mukazamumva galu akukuwa pakudusa chinyama pamenepo Your Excellency. Your Excellency ndifuna ndikuthokoze kuti ana anufe amene mukutisonkhanisa pafupi kuti tigwirire ntchito limodzi tiyende limodzi mu umodzi muli mphamvu. Kunja kuno kuli afisi ena ake timatchula kuti machechewu. Your Excellency machechewu nditi afisi ting'ono kokuti kakakhala kokha ologalu akhoza kukagwesa. Koma timachechewu Your Excellency timaenda pagulu.
otolo mkango umapereka ulemu kwa machechero. Se inu abale anga tisazinyozese. Nkhondo imene timenye kuchokera pano kufika pa 16 September timenya ngati chani kodi? Pomaliza ndifuna ndinene mawa. Ine mene ndikuonera zinthu ndikuona ngati bola amayi. Bola ndani? Ineyo mukuona kwanga Malawi kuti abwerere nchimake. Bola ndani? Ine kuona kwanga kuti zotemana zazikwanjezi zithe. Bola ndani? Ine ndikuona ngati kuti Malawi tizalandire fetereza wangongole omabweza tikakolola. Bola ndani? Ine ndikuona ngati mafumu kuti abwezeredwe ulemu wawo. Nswahala uchoke kutchulidwa nswahala uzitchulidwa kuti salale chifukwa yoti azilandira kogwirika. Bola ndani? Ine ndikuona kuti aphunzisi amene anakwezedwa 2012 2013 mpaka pano sanakwezedwe kuti akwezedwenso. Bola ndani? Ine Your Excellency ndikuona ngati anzathu asilikali kalelo ankalandira ration, ndipo ife ngati tinalawa bifi tinalawa chifukwa choyandikana ndi barracks kuti bifi ration abwererenso ku barracks. Bola ndani? Kodi apolisi Your Excellency si anthu okuti azipita kukatapira. Amapita kukatapira chifukwa choti malipiro akulandira ochepa. Apolisi kuti alandire ndalama zolozeka. Bola ndani? Your Excellency chisankho ichi chazipanga chokha chifukwa Your Excellency pano achinyamata anzanga amene ali ukuwa 2012 2013 2014 aya naputa ndithu mabanja chifukwa tumati kugulisa matumba awiri ana ndolo makhoma nyumba. Lero Your Excellency palibe chimene chikuchitika. Anthu Your Excellency ndimalize ni mawu awo. Anthu amadana ndikunena kuti kugwesa kwacha nkwachabe. Koma kuyika kwacha pamalo pake kwabwino Your Excellency. Wiki ikubwerayi anthu ayamba kugulisa fodya. Fodya uja Your Excellency amagulidwa m'madollars. Choncho dola ija ifoti tikuika kamira pa 1700. Ndiye kuti anthu aja akagulisa fodya akauza kuti 2 kilo ndiye kuti ndi 3400 pa kilo. Pamene kwacha ija taika pa malo pake kuti mwina ili 3000, 2 kilo yomweje ikhala 6000 kwacha pa kilo. Zikutanthauza kuti ndalama zikhala m'matumba mwa anthu awa. Your Excellency ine ndingoona kuchedwa. Akanati masiku ziyathamangisa kanena kuti wiki ya mawa ikhale 16 September mayi mbwere pa mpando ziko liti likonze. Ndisanakhale pansi lero sindikamba nthano iliyonse ayi. Koma ndisanakhale pansi ndimafuna ndikulimbikiseni abale anga kuti posachedwa apa Malawi Electoral Commission asegulaso kuti tipite tikaone maina tinalembesa aja ngati alimo. Chonde akalengeza kuti akutsegula tiyeni tizapite mwa unyinji tikaone maina athu ngati alimo. Chifukwa ameneyo ndiye joka wathu. Ameneyo ndi chani? Kodi driver akamango kuphwanyisira galimoto umamunyenyalira galimoto? Driver lero ngozi mawa ngozi nkuja umamunyenyalira minibasi? Umamutani? Umamutani? Ngati munthu akukanika kuyendesa bwino dziko timamunyenyalira dziko? Timayenera kumtani?
timanena kuntani abwere driver oziwa kuyendesa bwino na mandu akatundu pangolini uyali apawa ndi mawu amene wa Your Excellency ndiloleni ndiwazuse olemekezeka a Vice President without borders Bambo Lawrence Tenezio Bisika kuti akuzuseni mayi mucheze ndi anthu pano pasongani. Bambo Bisika apemphedwa kuti alandire anthu. Oyamba ulandira akhale Shadow MP wa Chikwawa East. Zikomo Bambo Bisika. Zikomo kwambiri. Zanja mwamba. Bambu! Komandendi pa Homewood. Salamu alaikum. Haleluya. Mota magisani nthawi ulemu kwa ina president yathu Excellency Dr. Joyce Banda, president achipani cha PP amenenso ali former president wa dziko la Malawi. Chief Justice Richard Banda, SC retired Malawi and Swaziland, bambo atu mnande ulemu wanu. Chifukwa cha nthawi maulemu onse kwa mabwananga kuchipani akhale m'malo mwache. Ulemu a group mtogolo amene watiyankhulira pano ndi mafumu onse amene mabwera pano. Ulemu achinyamata athuku. Ulemu amayi ndi abambo. Your Excellency, ine sindiyankhulapo pano chifukwa afumu ayankhula kale zonse ndipo mukuyankhula kwawo anena kuti ife mafumu mbali yathu tapanga ndi mpita udoponyerana tikusiyirana anthu andale kuti nanu mupange mbali yanu. Bambu! Your Excellency, ndimati ine ndingoyankhula mawu amodzi ndisana kuzuseni Your Excellency. Chifukwa pano paliso anthu ambiri okwana opitirira 250 kuchokera ku DPP komanso ku MCP amene akuti joina ife lero pano. Kodi pa September apa tikungoti tukavota kodi ndalezo ziyenda bwanji? Ine ngati namkungwi pandale ndi bwino kuti ndikusukiseni abale yanga. Abale yanga pa 17 pano amene akupikisana nkhondo inueni ndi anthu atatu. Ndipo ubwino wache anthu atatu amenewa onse anakhalapo president m'Malawi muno. Ndiye kuvota kwake abale yanga sikovutika tana kwa nthawi yayi. Ndiwachiona ndani. Funso nkumati tidalipo ife mmene padzana amalamulira enaja kodi anapanga chani? Ndiye mayi anthu amanena pano kuti yayi osamachula mayina ndizoona koma ine 25 years ndikupanga ndale zina limachulidwa chifukwa anthu awa tikazapanda kuwachulira zina sazazoti kuti chani. Mphamvu! Uku kuli apita mtalika uku kuli achakwera uku pakati papa mbane payima mayi pakati papa. Mphamvu! Ndefunso kumati mphongo ziwiri ina iluku pakati taimisapo mayi pangolini ali pakati apa. Funso chifukwa mwathamangisana ndi nthawi. Funso nkumati kodi inu tinali tipompa Malawi posowa mafuta apa pogona ndi njala apa kodi atabwera mayi zinthu sizinasinthe? Pangolini ali apa atabwera zinthu sizinasinthe? Your Excellency, anthu ambiri komanso osati anthu ambiri ya mmatiphunzitsa Your Excellency kuti tikafika pa msonkhano osanyoza wina aliyense ya ife tingochita mfundo zokha. Abale yanga mundichitira umboni. Azimayi apa mwaja lero inu? Uko mwaja? Inu mwaja uko?
Koma mphamvu. Koma lilipo siku mafumu ololimozi muna ndimvapo ndi kunena kuti mboma la MCP mukugona ndi njala. Koma inu mwaje? Mphamvu. Your Excellency thumba la chimanga. Pano ulipo kulefika bwanji kwani? Lilipo siku Your Excellency muna ndimvapo ndikuti nthawi ya MCP anthu akukula thumba la chimanga 100 lilipo siku nakamba zimenezo. Nima wafika bwanji? Your Excellency lilipo siku inena yankula hapo nima wafika pantengo meneo. Shuka wafika bwanji? Your Excellency kodi akukamba zimenezo ndine kapena ndi anthuwa. Ine ntchito yanga ndikudinda mfundo zokha. Kodi mfundo zipose apa? Mfundo zipose apa? Tandombelani mbanja. Mphamvu. Panthawi ino Your Excellency ndi ntchito yanga kuti ndi apemphe anthuwa akugwira kale afumu. Koma kuno kumalosa ndimafuna ndikuze ndimakamaka ena amene mukutionera. Izi ndingoyankhula kuti ena andimve kutaliko. Koma kuno kumalosa timatha kupanga ndale kuyamba ndi nyimbo kumaliza ndi nyimbo zokha ife eni yake ndikumvana osakwa china chilichonse. Ashado ndemwe wasokolo pamwe sanga ndikuthamangisa ni nthawi. Mphamvu. Yaileka ulikuti. Yaileka ulikuti. Azima yaileka kuchedwa. Aidiwa. Tamvana dedi. Ajina malosa tamvana. Aidiwa. Kanibas. Mphamvu. Zigom. Tikhale basi. Sitamvana china malosa pamenepa. Tamvana china malosa. Mothamangisana ndi nthawi. Ineyo pano ntchito yanga siyapatali yayi. Ndikuti ndikuzusileni mayi. Ndisana azuse. Ndungofuna kuti kodi baje mmati pangoline. Ali kuti kodi. Ona pangolini. Mphamvu. Ndeinu. Amene akuziwa kuti. Amene mukuziwa kuti mukavotera nawo chonde musakweze manja ife nthawi yatatu kamba ndi anthu ovota. Amene akuziwa kuti pano abwera voti ndi ya PP pasogolo ndi pangolini mai Joyce Banda manja mwamba toni manja mwamba. Muzone nokha Your Excellency. Mphamvu. Panthawi ino moyimirira anthu onse amene akulowa chifukwa cha nthawi ndimati ndiyitanise bambo Prince Katola amene abwera kuzatijoyina pano kuli anthu ena 240 amene achokera ku DPP 300 kuchoka ku MCP koma pano kuti tialandire onse pali zuwa lambiri pano Excellency tijedwa abwere bambo Matola kuti ngwalandira malo mwa anthu onse ndi mwina anthu 10 akoza kulondolani kuti mayi akulondoleni. Aso aboyima kuti abwere so aboyima
Aime hapa akosogwera anthu 10 aime hapa pansanga pasogolo. Akatola pasogola kuchokera ku MCP malo mwa anthu onse 300 bambo Katola. Difige kweran ngati bali salu alandiri bambo Katola kuja ku MCP. Yes. Ena simukwana nonse ena time bomb muona anthu ndi amene excellence anthu ena 300 ali pano. Tinanena kuti malo achepa chifukwa cha malo achepa era saluso kulandirani akunyamulira na sogoleri tizima pasogolopa Ziko mukambiri. Welcome. Ziko mukambiri. Happy Sunday, Momo. Your Excellency, Ziko Mugambiri, Ziko. Your Excellency, Mpavu! Chifukwa chokuti Your Excellency anthu azindikira ubwino ndi ntchito zanu panonso Your Excellency mwalandira mlendo kuchokera ku Chikwawa amene ali kansala ku Chikwawa West bambo Zike Mlonya ali pamalo pano Your Excellency ndimati azuke kuti mwaone Your Excellency. Kansala atu ali pampando osati opuma yayi. Kansala ali pati walondola ndani?
Tiawepe amai, tiawepe amai, tiawepe amai, tiawepe amai, tiawepe amai. Zikomo kwambiri. Zikomo chifukwa nthawi. Ine Your Excellency ulemwanu. Ine ni Alex Zige Mlonya. Ndine kansala amene ndikulamula pano ku Chikwawa East. Wodi yake ndi Amakwira North. Muchaka cha 2019 ndinawina ngati wa DPP. Anthu akwati Excellency inama ndikonda kwambiri. Ndinali maiko akunja anandiyitanitsa 2019. Anandivotera ndinawina. Komano pano Your Excellency chifukwa cha ntchito zanu. Anthu akwati ku Chikwawa East andipempha kuti ndiyimire pa MP. Your Excellency, anthu akwati andiuza zoti ndisayimire chipani china chilichonse. Ndisayimire ku chipani kwa DPP kumene ndinali. Ndisayimire ku MCP. Koma ndiyimire ku People's Party. Your Excellency, anthu aku Chikwawa East andituma andiuza kuti ndiyime nanu pa zifukwa chani. Mu nthawi ya Dr. Joyce Banda anthu sanache chitete. Mu nthawi ya Dr. Joyce Banda kunalibe zophana. Mu nthawi ya Your Excellency mene munkatilamulira kunalibe kugula chokudya 100,000 thumba chimanga. Anthu mdziko lino Your Excellency akuganizira za pambuyo munachoka muli wa smart. Ndi chifukwa chake anthu omwe wanso amene anakuyikani akukamba za inu kwina kulikonse. Ne anthu amene tili pano ineyo ndifuna ndikupempheni. Ine ndachoka ku Chikwawa ndene mwanimvera ndikuyankhulira. Ndifuna ndithokoze mawu a mafumu amene agwirizanira akulira mfumu achi. Ku Chikwawa kulowa Chile anthu akukamba chimodzimodzi. Mafumu limbani mtima musaope boma ilapita iyi. Tiyeni liyang'ane kwa amayi. Chonde akuluakulu amene muli pano anzathu abwera ndizokoma. Atinamiza amene atsala folo iyi. Atibweresera zabwino kufuna kutipusisa. Kaya mukunimva akuluakulu koma tiyeni tiziganizira nkhanza zimene ationetsera. Ife anthu tiye tigwirizane mmene tagwirizanirana ife kulowa Chile, ku Nsanje, ku Chikwawa. Anthu akukamba za Dr. Joyce Banda. Your Excellency, ku Chikwawa mwabwera mwakhala mukubwera mukutithandiza. Ndikuti yapita yomweyi ngakhale muli kunja kwa boma munatibweresera chimanga. Your Excellency anatibweretsera msonkhano wabwino ku Chikwawa. Pano ndipemphe kuti Your Excellency mukapeza mpata popeza ntchito zimakuchulukirani bwerani ku Chikwawa East. Ndimaoche pawa ambuya asikudalisani Your Excellency koma ine ndinu Your Excellency ine ku parliament inu president wa dziko lino pa 16 September 1. Mawa malizira mukatenga boma Your Excellency anthu fe msatitaye iya mafuta kwaona bwa madam wetu. Ife ku Chikwawa East asazatitaye chifukwa anthu akwathu ndochenjera aona kale kuti Dr. Joyce Banda akutenga boma. Ndi anthu akwathu andituma kuti ndibwereretu ndiloweretu ku chipaniku. Ndicho ine ndisakhale mulendo pamene Dr. Joyce Banda akutenga boma. Ndi mawu amene ambuya asikudalisani zikomo kwambiri zikomo amayi. Ajinguwa mafupi. Ajinguwa mafupi. Ajinguwa mafupi. Wela msokolo. Yeah.
Tumania changa changa, tuwenda changa changa. Mambo changa changa, madishi kisalu, mambo changa changa. Zongo mbili ma programu asalu akalabo zongo mbili zongo mbili ajembe jegaje Ule mulangani Your Excellency Dr. Joyce Banda, a former President of the Republic of Malawi, Komaso amene mukali State President pa 16 band. Ule mu Your Excellency Sir Richard Banda, former Chief Justice. Ule mu akulu onse amene muli ku National Governing Council ya PP. Mwachidule mai wanga ine pano ndikufuna ndingo yankhula mawu ochepa. Ife amene mwationa tafika pano a DPP ndife amene tinagwira chipani cha DPP kuno kuzomba malosa. Tinalowa DPP 2005 takhalamo zaka 20 koma lero tikufuna kuti tigwire nanu ntchito. Tinali ndi wide consultation mafumu ndi asogoleri ambirimbiri mokuti unyinji uli apawa ndi asogoleri ochepa pa area iliyonse timatenga anthu awiri chifukwa cha transport. Koma tifuna amayi ifeyo muzindikire kuti tipambuyo pano tikukumbukira ntchito zonse zimene munagwira kuno kuzomba malosa. Komanso tikuona mmene zomba malosa yafera zaka 6 zimenezi. Ndiye monga momwe anena kale akulu ena kuti agwira ntchito ngati machecheu, ifenso tigwira ntchito ngati machecheu kuti anzathu oposalira ku DPP abwere kuno ku PP. Komanso anthu amene timati they are the decided voters akhale sopano ndi chisankho titawauza zoyenera kuchita kuti tikhale nawo limodzi kuno ku PP. Tizikhala tikupempherani kuti inu Mulungu azikudalisani chifukwa chiyembekezo cha Malawi wonse ndi unyinji wambiri wa anthu aku DPP chili pa inu mayi. Komanso ndili ndi mawu ena ochepa chifukwa mmene mafumu ndi anthu ena anadziwa kuti Chinguwo akupita ku PP lero anapereka mawu kuti mukatipemphere kwa mayiwo kuti mmene iwo akulowa mboma ngati president wa dziko lino kuti awombole dziko li. Komanso sister Edith ngati MP wa dera lino kuti tithamangisa alendo alipowa ngati kuli kotheka iwe Chinguwo kawapemphe kuti kansala kuna Ming'azi Ward.
Tukuli mwanzo kula hadi sana. Ziko mwakwambia. Ziko. Mpavu! Your Excellency. Mwauremu. Mati ndikupempeni kuti muzuke mwayangule ku chinantindi chimene chabwera lero, Your Excellency. MalawiMusic.com. Nyimbo za Malawi. Amene mwabwera kuzaona maibanda patapita tai ya Itali. Kono mwamba. Kono mwamba. Babu! Babu! Ndizotani Malawi. Ifa kuna kwatu kukala ndikumanyada ndizotani. Ole megezeka maindi abambo koma nditamange. Koma ndimafuna ndibwerere pang'ono chifana nena kuti pano research director Bambo Lemani ananena kuti pano ndi pamene tinapanga msonkhano oyamba kukhazikitsa chipani cha People's Party. Koma ndimati ndinene kuti lachisanu I think loweruka mamawa anandichosa mchipani cha DPP analekeza pa wireless kuti Joyce Banda tamuchosa kuchipani chiti. Koma yemweyo ali founder amene anayamba nawo chipani chimenechi mukaona certificate yawo kumene kujanina saina so ndi. Andichosa ine napomera ndangozikalira kunyumba nangomva kuti ampofu ndi anthu achipani cha People's Party asonkhana pa madras akuotcha salu za DPP. Ndikufuna kutanthauza kuti asanayambe Friends of Joyce Banda anayamba ndikuotcha salu malo ake anali ati. Lero mafumu makolo anga tabwera kudzachotsa nyoto pa ground yache itiyo. Olemekezeka maindi abambo zikasokonekera chuma chikasokonekera muziko amene amazunzika ndi anthu amba. Tawi ata andikalipira iwe ine katika vina kunyumba. Babu! Zikasokonekera mazunzika ndi anthu. Ifa madia bwino ndalama zili tototo ku banki tingo utafuna. Ndiye anthu akakufusani munene kuti Joyce Banda anabwera ali okwiya kwambiri. Joyce Banda anali ataweruka amakana aso amakana sindingaime. Anthu mafumu anena kuti ukati usaime sukuona ife kuzunzika tikuzunzika aku. Sunga kane uima basi. Ndiye ine ndikumvesera pa wireless kwambiri. Ndipo ndikufuna kwauza onse oyenera kumva amve. Sikuti ife sichikuziona zimene akutipangazo azimayi. Sikuti ife sichikuona kuti ife azimayi kumbodandaula kuti kaunjika sichikupeza kuti tikulisa musika kumenyedwa. Sikuti ife sichikuona kuti ife azimayi tipita ku prison tikaone wachipani zathu wamangidwa kukhapidwa. Sikuti sichikuona. Ndipo sikuti sichikuona ifeyo kuti ife azimayi masivo servant akukapereka kalata kuti ine ndimalandira 70,000 kwa matumala chimanga ndikugula 110,000 sikugwira ndimati mtu wonjezere malipiro kukhapidwa. Asaganiza ndikuti sichikuona azimayi anzanga muli pano sikuli natipanga conference ya ife azimayi okauka.
chifukwa ife zikutiwawa zimene zikutiwawa ndizo kuti ife tasaduka zisiru zawo kumazunzika ndikumangoti pakashuga pampaka mwapa anyamata atu akulephera kuchita china chilichonse kulephera ndi geni yomwe ndi ntchito yomwe osayipeza anyamata atu kupita ku sukulu akugona musalongosoka chifukwa chakufuna maphunziro olemekezeka mandi abambo imene ndi agenda imene ndikusira chado ndi azachi tipange msonkhano wa azimayi tilumane kutu talembesa ndife okachosa sonyozo ndi ndani ana atu alipompano anyamata atu alipompano sikuti iwo zikwakonda kumakhala opanda ndi ntchitoyo kutera kuno ana atu azibambo mafumu kaya mukuona kaya anthu akuzimangirira kuposa kale lonse amene akuzimangirira si akazi yayi akuzimangirira ndi azimuna kuchuluka mavuto bambo akulephera kutumizana ku sukulu bambo akulephera kudyesana pakhomo pake bambo akutonzedwa mthumba mulibe china chilichonse sopano kenaka kungoti unebola ngapenye kwaula Tangu! Olemekezeka wose pepani sina kuita ndi recognize tawi palibe ndikuona kuti kwada nimafuna ndinena kwa anthu amene akugwira mboma amene amakamenyedwa akupereka petition ma civil servant osalipidwa bwino osasamalika akutizunza ifeyo anthu awamba chifukwa iwo achangati alibe sima alibe kusamalika salale sakulandira sangachite ntchito yawo bwinobwino ndiye kuti ife wokanso akuziwa kuti aziphunzitsi athu asule ana athu ku sukulu alipidwe mtengo wabwino ngati sakulipidwa aphunzitsa bwanji aziphunzitsi take note ngati pali president anakukwezani malipiro mwakatiti ndiye ndi Joyce Banda ndiye ndineyo pasokonekera pena pake anthu athu aziphunzitsi ma civil servant akugwira ntchito ndikudikira kuti isafika siku lina ndichita retire ndiye pa 14 ndizapita kukalandira ndiye ena akupata mwayi umenewo koma ambiri akuti anauza kuti aiso pano zichatasintha muzisonkhanoka makobiriwa ndiye akamasonkha makobiri aja ikakwana nthawi kuti mati makobiri aja nditenge taimanyamba nzera tatembenukira uku sopana mutembenukire uku ndiye funso nkumati koma zilikodi ndalama nasonkhana athu zija zilikodi olemekezeka maindi abambo mwana wa ine akasanga kwina ntchito zaka 20 25 30 siku lakwana loti alandire zache azipita ndikumangomzunguza alibe china chilichonse pension scheme imene munapanga mwalongosolera Malawi afuna ndalama zawo number 2 ine ngati simutenga china chilichonse pano mwauza kuti Mai Banda wabweresa fundo zitatu kusula ubongo kudyesa ubongo kudyesa kamwayi komanso kulimbisa thupiri ndikutanthauza chani ndikutanthauza maphunziro mtundu wosaphunzira ndiwochitisa chisoni sungapite pasogolo mukundimva Malawi munthu mmodzi amene anayamba sukulu ya ulere kuzindikira kuti anzathuso akumuzi maphunziro akwayenera ndiye ndineyo zimene amanena shadow uchapa amukati simukuchoka ndi ina iliyonse pano mukafika kusauku akati amati chani amene mwauza kuti Joyce Banda kuti sukulu Malawi izakhala ya ulere secondary yeso pano pakuti ziko lino amati akationa ife azimayi amati mutu mumulibezeni koma pepani nakunoko naumumu mashini
ndinali nditapita kale kokazitenga ndalama zosathandizira muno kale amapita yakukakumana nawanebawo mafumu mwauza kuti akuti iye uja mwana watu uja waponda mwala chachiwiri ndikudyesa kamwayi ndikutanthauza chani agriculture and food security sizoona zimayi zimene taona chaka chino ife ku Eastern Region sizinaonekenso anali mtolankhani amene anamva ndikupita kumachinga ndikukapezadwa anthu akudya chiteze ndikufunafuna ine kodi achoisipanda siku ndi siku kutuluka ukalowa uku ndimadyesa na 10,000 ina sindimakhala pansi ndimaziwa kuti amalawi anzanga inu anzinzanga muli kumuzi kuno ndipo mukuvutika ndiye ine ndikufunsa ndati koma iwe waonesesa pamene timakula ife ngakale katangale kalongonda timafa naye mukumbukira kungompika mwake yale sichimatani ndiye ndinamufunsa ndatuma chiziwa chiteze munthu angadye chiteze ali ndithu tiyeni mukaone ndinatumiza kumene kuja anthu anapita tinakapereka chimanga mashado ena amene ali apawa nanga ali apawa tinapita limodzi ndinakapempha chimanga kwina kwake chimanga changa ndinapempha chija siku lina ndinangochiona kuti achilanda akuchigawa iwowo maganizo anga anati ndikuwapemphera anthu aku Eastern Region chifukwa ndi kumene ndinkadziwa kuti kaka chifukwa palibe sokwina ankadya chiteze Malawi ndi ku Eastern Region olo thumba limodzi simanga afumu aja akuti kuyambira November munalandira chimanga kuno olemekezeka mayi ndi abambo pamene ulibe mphamvu uli kunja kwa boma siungachitire mwina umangoyang'ana anthu akukokera kwawo umangoyang'ana anthu akupereka pandale koma mkumve izi mafumu ndale samadya ndichifukwa chache simuzandimva ine pakoma panga pano ndikutukwana munthu ya chifukwa ndikakhala pano kumatukwana ndipo ndikhozadi koma ndiye kuti mukachoka pano muzingopita namuseka zimenezi papike ndi mayi bala yateje anati ateje tiyeni tikambirane pano zokuti kodi moyo wanu usinthe bwanji kulina zakudya zokwanira ndiye kuti mukhale ndi mafetereza okwanira ambiri mwaino apa ndi chere omwe usimunathire mundamo ndimauza mafumuwa kuti ndamva mbiri kuti akunyozeka kunenedwa kuti ndi akuba kodi mafumu akuzomba malosa ine ndili MP wanu kodi fetereza simakula 500 baki kodi simaja malandira makuponi kweja ndimausa matenga makuponi kumaka pasatu wanu nanga kusana abe amenaji mukaberero atatuwo awiriwo santu amena nalandira ndi fetereza masana tani olemekezeka mayi ndi abambo nthawi yakwana kugulisa mbewu zathu mitengo yabwino kugulisa mbewu zathu mitengo yabwino zichanena zija kuti nandolo kuchoka pa 100 ukafika pa 500 chifukwa uja kulima uja naye ni munthu uja kulima uja kufuna kuona kuti kodi ndapindulapo chani ine ndimalima sabola tu sabola zulo ndagula sabola zulo 80,000 kilo ndiye munthu amene ndi wakumuzi anabweresa 10 tani ndamugula 80,000 pa kilo wapita ndi ndalama zingati sopano ino amayi anzanga chaka china chache ndinagula ine sabola wambiri kumalosa kumusi kuja kwache chamba kucha chaka china chikubwererako ng'antulima isajinjira mmeso so ndimusanyanya papu azimayi tisapunduke ndi kusauka tisazolowere kusauka chifukwa ku Central Region kumene ananena kuti amayi akuti munali kwache chamba kumachinga akuti mmakula sabola tatigayirani mbewuyo amayi ena last year panga 2.6 million kwacha mayi wachikulire amangotenga kungowaza basi kodi mnane nagale tu ine za sabola olowosa mutafuna bwino suja tikakhala pena paja mameasi tu sabola sabu utatu olemekezeka mayi ndi abambo
chonde ndagwira mwendo kulima chakudya chokwanira kupeza fetereza wangongole kuzapweza pokolola kulima mbewu zogulisa mitengo yabwino koma programu yaikulu yaine imene nonse mukuiziwa ndiyopereka ng'ombe imene ndiyesukasiya pandi maganiza kuti pakomo pamene pali ng'ombe munthu amene sosauka ya ndiyeso nono ndimaona ngati kuno kumalosa kati nalozedwa kaya onse amene napasa ng'ombe munthu ayendera mukafunse ng'ombe zija zilipo palibe koma sopano kunathenjeko amene napasa ng'ombe imodzi ati pano ali ndi 140 pagulu pawo ya ine ndikuti amalawi anzanga boma iyenera kuthandizira amalawi alime mbewu kwapasa upangiri tinalima chaka chatha chichimanga kusento lichoni ndinapasa anthu aja mbewu ndi fetereza pamene ndikutero potu fumu ina kunoita ndiuza unere yayi ndiye nangomanga katundu ndikumapita kumeneko kumene kuja tinapasa chimanga kulima kumene kwa ine olo ine sinaonepo tinatenga akaswiri aulimi kubwera atabwera akaswiri acha siku limene jayango tija wamvula akakumba zenjelija kuponyapo chimanga fetereza okulisa oberekesa siku lomwelo kukwirira azimayi akundiyimbira telefoni ali tingotaya tumbewu kuno amayi tingotaya fetereza sitinachitepo zimenezo siku lomwelo tukuthira zonse koma chimanga chinatuluka kumeneko ndikukuwuzirani chintanizi boma iyenera kutengapo mbali kutumiza akaswiri mizimu kwathandiza anthu kulima mbewu kuti apindule anthu aja anapita ukawuza anthu aja chifukwa mnagulira matrakta 4 ndati kalimeni dzikolo ndiye kagawaneni mapuloti ndiye anthu oona amati mukulima limi na Joyce Banda inu Joyce Banda akupasa ndizo sensi mbewu matrakta chimangacho ndiye chizakhale chanu ndiye itafika nthawi yokolola ija ndinapita dala kumene kuja ndikumangoyenda munda muja kumapeza anthu bwanji ali amayi chimanga ichi sinachionepo kwina kulikonse ndinali ndi ulendo wati wonge kumene kuja ndafika pena ndapeza wina wakhala panja chimanga chimene chili panja apa kanyumba kacheko kuchepa chimanga kuchuluka ndiye wako chigonera chimanga chicha ndiye ina kuima ndati amwene bwanji alizikundiopya kuti ndilowe nyumba mwisho ndiye ndichipeza ndibera ine nangotenga chithunzi kete kujambula ndikwatumizira achaina chaziko kuti iziso izi ndizotani olemekezeka maindi abambo pano ziko lino kupanda kusula mutu kupanda kudyesa kamwayi kupanda mabizinesi aulimi amene amatikwekera ife azimayi sitizatukuka koma yomalizira pa utatu umenewo ndikulimbisa thupiri ndizoona ndithu abale yanga chaka cha 2025 anthu azipita kuchipatala osapeza mankhwala chaka cha 2025 anthu azipita kuchipatala ndikungwale mbeka chipepala azikafuna ndinoka chaka cha 2025 anthu azipita kuchipatala osalandira chakudya odwala kwani ni maesa amati udye kaende umwa mankhwala koma kumango umwa mankhwala mimba mumulibeka anthu kumango ocha zimenezo ndizoona olemekezeka maindi abambo zipatala ndiye ndikamatero maphunziro ndakonza kale chakudya chimanga ndakonza kale kuma zipatalaku ndiye kuti zisavute tisazachedwe tizangobweresa mamobile clinic azizangoenda bizi timankhwala amene ndapemphana nawo amati tikubweresere panopo kapena ndati ata aikwanje olemekezeka maindi abambo ifeyo manifesto yathu ndi yayikulu ndi yayitali kuli mabizinesi azimayi ndizosamveka kuti zimayi akulephera ndi kugula belo yakauchika ifasi pano yakwana 1 million zoona zimene olemekezeka maindi abambo ndizosamveka kuti ana athu akusowa chochita akati asapeze ntchito yolembedwa apange yawo bwanji ndiye wina afuna asafune kabanzana yamba ndani ndipo ine nthawi imene njingazo ndimapereka zaulere usathamange nawo anyuzi kukhala ngati chilope palibe chimene ndikunena pano chimene sinapange njinga ndinapereka ineyo ana athu
mwabwera nazo njinga zicha. Ndiye ndikunena kuti muzakweranso njinga zina, ndiponso muzaendesa mataxi, ndiponso muzaendesa mabasi. Ndiye musatamange nayonso imeneyi ndilongosole. Palibe munthu wa business chimene kumapeza chaulere. Ine nagawa matraki 1992 kuchokera ku Chitipa mpaka na Kumsanje. Kumsanje napasa mayi mwandidi ya kuchitipa napasa mayi mwanje. Matraki amene achasukuti nali mphaso ya. Apange business akabweze ngongole. Ndizimene twakufuna anatuwa sikuti akufuna zambiri ya. Akufuna kwathandizira kupeza zinthuzo akaendesa azipeza. Yewe nanatamanga ukuti uzanga uchenye. Uzanga mabasi watenga kutiko inu. Ina kuti soko peza mabasi. Ndiyo sabana mukunena kuti paja yeye uja kumkonda kumvera azungu. Osati ineyo kumvera azungu, azungu kumvera ineyo. DJ Wala ngajazeka maji abangu. Akamati kuziko kwa sokonekera. Zintu sisi kuyenda. Mafuta kulibe, mankhwala kulibe, chimanga kulibe. Ndi chifukwa cha kusowa kwa forex. Ndiye koka ipeza forex ndikosa buta. Ino azmaya nzanga amene mukala musika mukutakata. Samu yake ndiyo sabuta. Famwe na kuti mafusa kuti kodi akamati chuma cha unongeka chachitika ndi chani. Ndizo sabuta atu. Ndi samu yake ija zolo wandizotani. Zolo wazikaleza chani. Zotuka zikaleza tani. Ndiye geni tu. Kwa mageni zolowa zochepa. Zochepa zichanduku zitafuna mangati masuku. Chuma chikalapo. Olemegezeka maindi ababu. Tisamu yosavuta hii. Inayo ndikuziwa kuchoka kwache kwa pano tili pano. Kukafika supabwino. Famene ndikalowa president itali apapo. Ndiye kuchoka hapa tunakafika pabwino. Pada. Tikango chita kucheni launch manifesto. Ndiye tisatambasulo kuti tikamati ma business azimai tukutanthauza chani. Tikamati ma business anthu achinyamata tukutanthauza chani. Tikamati migodi tukutanthauza chani. Tikamati energy magesi tukutanthauza chani. Ndi zambiri tikamati miseu tukutanthauza chani. Inayo kulima seu kuika tala. Ndipo naika. Bypass ya kulilonga sina na mwindana Kibaki wako Kenya kusaika mwa. Kwa maseu mene ujamukalima. Inu kusongani kuna amai maula lazima kukuza nizmeni. Umena kukuza ni huu. Umena mkuyenda kuvila usharishi kumishoni. Rural roads infrastructure is very important for a country to develop. Ndiye kuti pamene mukulima zakuya zanu zikhale ndiso oti ziyendemo zikafike kusemu. Koma pamapeto pake ndimandinena kuti inayo kosa kumene ndikuyenda ndikupala na ubwezi mafumu. Chifukwa kopanda mafumu chitukuko cha kumizisi chingaende. Ndiye basi tatu pacha muonjezele kwa rural development. Ine daima pano ine ndi madana ndi nyumba za mauzu ndi madana nazo. Ndi madana nazo. Inayo zimandidabwisa ndimakonda kuyenda muzimu mmakomo mwa mafumu. Ndikapeza nyumba ya fumu yofonera ndi plastiki za black. Sabana fumu imene anthu angayilemekeze bwanji. Fumu ilibe sima, fumu ilibe nyumba, anthu angayilemekeze bwanji. Ifeyo ine ndikufuna kuti mafumu athu mizimu. Tapita kukakhale basi. Makakhale basi. Nyumba yanu ili kuti. Iya itakhala ni petu nanga ndiye azanu ndo ali ndi nyumba ali kunyadira muzimu. Akukusakani chifukwa chani. Kapena sichamadikula apa zijani. Koma ine lero ndaziwa kuti anthu amachesulana nditu. Amainyaule achesulana. Zona. Iya inu sinu wabisala. Ineyo ndilongosole ndekha za inuyo. Inuyo amanyaya isimu kubwera kuno lero ya. Amanyaudewa tinakumana kumakheta. Atakwiriza kamwana kaza kateni manjamo. Andiona gali moto yanga ya ima poteropo. Anangobwera kundiponyera kamwana kajangali moto.
moto. Hata ndiponyera mwana uja nane nangotenga. Mwana uja kwakhala naye kusanjika. Mwana uja kutumiza ku Joyce Banda Foundation. Sindapata. Mwana uja kutumiza ku university. Lero bano ndikunena bano ndi graduate amagwira ntchito ku office kwa. Malawi ya Ndi amene ndikupangira ina kuti sukulu za secondary zikaza ulere. Muno musipa we don't even have a choice. We don't have a choice. Amene ali moremera ngoremererapi. Ali wasira kwangotani. Sabana ifatiri kumwamba kwa natu akupita ku England ya kubodini kukamutu akadame. Kumusiku makolo atu anasa kupitisa kusukulu kusowa cholipira. Yawina asani uta so ina kuti kusachita zizatheka bwanji ziza ziko la Malawi liye nakupeza njira. United Nations inanena kuti education is a right, health is a right. Ndiye ine wina afune asafune sukulu ya secondary zakaya ulere. Mafumu ndijo ine chonde mundithandize tiyeni tiyalera anthuwa koma kuti tiyalera anthuwa inunso mulipidwe bwino, inunso mukhale mosamalika, inunso tikulemekezeni, tisakunyozeni, mulandire mswala osati mswala ninakale apa kuti salale ya bwino yokwanira yoyenera mfumu. Sindikunena nthano indikhoza kubwera pano kutanena nthano koma inu yozi mbuyanga mukuziwa kuti pamene nali ku State House ndinakweza ine mafumu 20,000 analowa pakaundula tizapangaso chifukwa sikutiswa ndikuti kukondweresani koma ndi udindo wa ife ngati boma kuyang'anira mafumu athu kuti akhale mutendere. Olemekezeka maindi abambo kwada andisokoneza ndi anti uja ndi Mainyaude kumango vina ndiponso ujeni Zainabu kumango ndienda kusogoloku akuti akufuna ng'ombe ya Idi yene ng'ombe taipeza kale Mungu bwana muzatende. Mungu akudaliseni nonse sipovu. Akuti secondary school izakaya ulere anatwa ku university za maloni kuma university zamanga ma hostel koma iye yazambisa basare imene ali nayo kale yolipirira ana maphunziro a college aulere koma ndizapitiriza kutumiza ana kunja ino achinyamata nthawi yanu yakwana ideyo ndi amene ndinayamba kabaza koma ndikufuna kuti akabaza mufike kuendesa mataxi aendese mabasi. Kani ya chipatala ija ndikubweresa chani ma mobile clinic chifukwa zoti muchoke pano mukafike kuboma sizoona ndienda pangana kale ndienda amandiuza kuti tingobweresa tu pano kundati ai koma ndikalowa pamuzikati pano metu kuyangulira apo pataima clinic amene muli ndi matenda kungopita kwekwalandira makhwala. Mulungu akudaliseni nonse zipo. Taona moto swa masewera ndikupemphera kuti iwowo akaima tizavota moikapo mtima ndithu sitifunaso kuti naja akati peperese poyera iya tasowa ife mayi wachikondi mayi osasankha munthu mayi wachilimbikiso kwa wina aliyese ndipo anayambisa ma project yokuti ena mwina sanafikireso iya tikanatiga kapena kumasonkhanisa nsonkhano kumauvomera akungovomera posazindikira anthu ambiri amafuna akhale ndi masomphenya chifukwa kuziko limene likuendera limene tikuona kuti kumana ndi ziphinjo zambiri pana nakhanga kuti amayi anali kuti akuthekera mwina mwache moto umene sitikanaona ambiri sitinatire fertilizer chifukwa chacha anthu akondera kolobe amanena kuti ati zimayi samangokangolo
pano pa ngolo ikumakokedwa ndi azimayi azibambo chimene chimangofuna wangofuna ngopata koma azimayi ndi munthu wachisoni amabe ndi munthu obereka ndi munthu amene ali obereka amakhala ndi chisoni ndi mzimayi kumuni munthu kumaona mwina kumvera chisoni ndi mwana amene Mene atatenga bomali sana chose fertilizer ntemeja analipa 500 akanakhala kuti anapitirira ndikuti akanakhabe fetezo ja kwenda mwe anthu sakanakhala ninja pano akanakhabe kwenda bunatu komanso anandi program oti amamanga manyumba anthu osiyana njinga za moto zija zosiyana tukuzika pangayozi akanakhala kuti pano pa ziko lilasintha lipena pache ndipo ziko lino likanaonekabe kuti munthu amayi walifikisa mawena achi koma popeza anthu pano pa aphunzira azo aona tikusiyanisa pano maulamuliro amene yakwenda tasiyanisa kuti mene zinalipa vyokera pa bingwa muthalika kuzafika pa maiwa kuzafika pa muthalika tikusiyanisa mauji tachita balance kale taonabe kuti mai ajangati asana sinkhe ma program awo kuchokera pa bingwa muthalika tikuzowa kuti akanakhala kuti apitisa bwezi pano zinthu zili kwina kwachi kutali kwambiri akuti sekondari school izakaya ulere anatwa ku university azalandira maloni kuma university azamanga mahostel koma iyeyo azambisa basale imene ali nayo kale yolipirira ana maphunziro a college aulere koma ndizapitiriza kutumiza ana kunja inu achinyamata nthawi yanu yakwana